amser an train go dtíon car mhór anis agus nachir seach ar fad a nocht beidir brecha mé amach le corde sin méid an máireach dus nó ag an nócáid mhór. Tá sé a hocht fóg anis agus ha méid a siúgadí an náid in a bhééis an nócáid seo mar chara Casia agus Douglas ní léon ghail in acu Portuguese. So Portuguese? Yes. Yes. Brazilian. English to me. English as well. Níos ní an nócáid féin go dtí a dóíag ach sin cúscóin colúa ná bé mé déanana bhúgra dhéonach an san. So cíime sé bhar ball. An dearach ag facht ar spúna a níis. Bé mé teachtasteach go lua a go haine granú go hálan in Agritar ócáid mhór mar seo gach bliain in London agus gach bliain tagan darthóir difriúil ón Taipan an bliain sótháinig na darthóirí ó Angelic Britty agus triple freisin agus cinnte darthóirí orpacha freisin agus Americánacha. Agus ha brandaí nua an Brazil a dhéal an sóchama mar hampla caitin candy feet. I'm Paula from Heaven's HU. We're a UK-based indie band and I sew all our pieces. Right now we've got exclusive first looks at our new series, the Butterfly Library, and we've also got an older series called My Dear London. Cool. Stíl alternach í seo a thosnig sa Chapáins na chochtdaí san am céanna le punk agus goth. Ha annach chud tionchar ó aisin starúil orpach ann mar hampla an héadí Victoriacha, Maníiseacha agus Rococo, ach is fashion nua amsere í mar sin héin. Dar nóig ha sé bhag níos go bordaí na fashion starúil, ní héanans cuirta go talamh riamh agus ní chatar corset nó on rodala ró chung. Níl aine cinnte cin fáin léitar Lolita ní léon drachíal leis an bhaca Lolita í Seapáinis. Le bheith fearnach níl cíal ar bé leis an san, ach díirtar gro sé den nósigh tuairisúirí Tokyo, Lolita as cradíal na galíní galanta i Harajuku ganam, agus ghlách siad leis an leas animar deire. Dar nói is minic an éirtar go gcuireann na héadaí so cailín beag nó seanamhan ní guimhne, tuis cnacht an íon is tíalsá le fir. Ach cén fágur gad a bhná bhí gníosach i gúnaí chun a bhí fásta agus dá húd. Bear am a bhí glótú am go ham, ach ní chéann sé sin na fan mé bhfuil gine fásta céad fin géad den am. Anna chud sprudí le déanamh chomá, anna chud cluichí agus green grafadóirí profisiúnta a bhíon ag siúl haimpil an tamar fad. Agus cinnte is féidir anna chud éadaí ón Taipan a cinachan sa píosa beag níos siar. Is minic a bhíonn seo fashion í nócádaí mar seo, chun gcónaí nua an Taipan a thaispáin sa níorthart den chéad úr. Glachtar le manicíní áitiúla agus dá bhar ní gadaid a bhí róthaní chun páirte ghlacha ann, cí grobar dhéonach a thaidh gceist. Heol mé sé ar san atelier beagá branda Seapánach, sean branda céanna chaimil am ó bhainise dan a scéal mar déanaan siad gcónaí bainise níos ríis.